Invocation de Sapho. Ô Syrien qui souffrez, ô Syrien qui êtes beau, ô frère Syrien qui fuyez la mort, n'arrivez pas à bon port à bord des barques, mais naissez sur les plages avec l'écume. Vous êtes de la poussière d'or périssable, de la poussière d'or liquéfié, déprécié, estompé. D'abysse en abysse, au creux de la mer des Roumis, avec l'étoile de mer et son frère le calamar errant, les vagues vous envoient à la lumière de la grande ourse. Comme les sirènes, naissent les belles sirènes, à la lumière tremblante, et mettent à terre leurs pieds, doux, blessés par les cailloux de Lesbos et son sable gris. Descendez des fruits du Levant, aux pierres de la douleur. Frères syriens, syriens qui vous bousculez avec les vagues, syriens assassinés sur les rivages, fébriles, brûlant sur les côtes obscures avec des visages rayonnants, ici, à Lesbos que Troie a tant fait pleurer. Venez, que j'embrasse vos visages roses de frayeur. Venez, mes chers amis, vous dont les sables des côtes ont brillé dans vos yeux, et l'Orient a miroité dans le cuivre de vos visages épis de blin doré. Levez-vous comme se sont levés dans l'ombre de vos joulisses de hautes montagnes. Vous caressez mon imaginaire comme dans l'air de vos jours les arbres, les houris, comme les fleurs de pommiers se sont envolées dans le souffle de votre passage. Venez dans l'obscurité de Lesbos, ô Syriens, sortis de la tablette brisée de l'alphabet. Descendez, soyez le sang de la lumière et les lettres de la langue. Comment, mon enfant, n'as-tu pas pu venir dans mon giron? Comment la vague t'a-t-elle interdit d'arriver jusqu'à moi et t'a laissé là-bas, sur la plage d'Izmir, ange sans aile? Le meilleur des vins, nous l'avons ramené de la taquille dans des outres. Le meilleur des vins, raisin dans les barques des Chypriotes, sur les épaules des marins de Crète, raisin du Levant, de Daraya, de Douma et de Loued, de Shahamiat, sur leurs mains des baumes parfumés. J'ai envoyé mes sœurs voisines porter de l'eau. L'eau douce, ils l'ont emmenée sur la plage. Elles sont revenues avec un enfant qu'elles croyaient endormi, et quand un long étendu sur le drap, nous avons constaté qu'il était sans visage. À l'aube, des idées m'ont arrodé l'esprit. Elles étaient lumière verte et lumière bleue. Et des vagues froides ont ramené des butins et des habits de deuil appartenant à des marins et à des voyageurs noyés dans une mer lointaine. Vous vous entretuez sur les barques. La mer vous avale, loin de Lesbos. Je meurs en Sicile, fuyant la demeure. Ne croyez pas Poséidon, ni la barque d'Ulysse. Ne croyez pas les missives, ni les mots. Il ne reste de Cadmos, qui fuit avec sa sœur de la Tyre brûlée, que des ruines sur une barque. Syriens mortels, Syriens qui frémissaient sur les côtes, Syriens errant partout sur terre, ne vous remplissez pas les poches de terre morte. Abandonnez cette terre et ne mourrez pas. Mourrez dans la métaphore, ne mourrez pas dans la réalité. Laissez la langue vous enterrer dans ses épithètes et ne mourrez pas pour être mise en terre. La terre n'a de mémoire que le silence. Naviguez partout et gagnez le tumulte de vos âmes. Et derrière la tempête et les dégâts, levez-vous dans toutes les langues, dans tous les livres, dans toutes les causes et l'imagination. Agitez-vous dans chaque terre. Levez-vous comme l'éclair dans les arbres.